Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɔ kɛ naŋ dee Kuoth kɛl. Amen. Ciöt cɔal a kɛ pal muɔ̱ɔ̱n. Walɛ ruacɛ kɛ kui̱ gɔaa ni mal kɛ cäŋ 8 kä pay 7diɛn, ruɔ̱n 2021. Kɛ ɣöö nɔ tëë ti ŋuan ba thiec kä täämɛ ti bia liŋ. Kä nɛmɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee yɛn a jek thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan la kɛn wa jek kä media. But thilɛ gua̱a̱th mi la kɛn a jek thi̱n. But gua̱a̱th mɛ ci kɛn car ɣöö gan muɔ̱ɔ̱n tëë riet la latdɛ. Riet tɔ̱ dee ɣä guɔ̱ɔ̱r nɛy ti nanan. Kui̱c mɔ cɛ welcome yɛn nɛy diaal te dee jɔam. Kɛ ɣöö bia jɔwdɛ bia liŋ kä media. Ɛn banɛ wä rɛy ruac. Gua lɔŋ gan muɔ̱ɔ̱n, ruac mi gua. Kɔn ni nɛy nhɔk ɣöö di tekɛ nɛy kɛɛl ni kɛ guam bɛr. Kɛ ɣöö ti latdi bi tëëk ti gɔw. Kɛ ɣöö latdi ɣöö ni dee na tɛm mal kä kuany Kuoth kɛ ɣöö dee Nuɛɛr dee kɛ rɔ nhɔk kɛɛl. Mi gɔaa kä jɛn lät kɔn diaal ɛ ɣöö dee Nuɛɛr dee kɛ rɔ nhɔk. Dämɛ mɛn kulɛ bɛc ci mɛn kulɛ lɛ gɛɛ lɔŋ. Ŋu ci naath nhɔk rɔɔdiɛn mi go̱o̱r nɛ. Ŋu ci naath nhɔk rɔɔdiɛn kä pal kɛ Kuoth ni ciaŋ. Kä ti kɔn kɛ pastor, ti kɔn kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Kä ti kɔn kɛ unity ni ti lät kɔn kɛ, kä ci na rɔɔdiɛn nhɔk ŋot näŋ na rɔɔdiɛn thi̱n. Ŋot näŋ Nuɛɛr rɔɔdiɛn thi̱n. Kä ŋot bä kɛn ŋäc kɛn Kuɔth. Kä ŋäc kɛ mi jiääk kɛn mi gɔaa. Kä ci na gɔaa. Ɣöö nɛ di la nɛy diaal tin liɛŋ di kɛ rɛy jɔam. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ nhiam, dɔ̱ŋ la yɛn a liŋ ɣöö ruac kɛ pal muɔ̱ɔ̱n ɛ gök kiɛ prophet. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn ruac gɔaa kä riet go̱o̱kä. Kä yɛn nɛy diaal te kɛ rɛy jɔam kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛŋa ruac ɔ. Thok ci Baibol lat ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ tëë göök guecdi ba rɔ jiɛc rɛy nath. Kä göök tɔ̱ cuarɛ kɛ guur yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣa̱c dhik pal muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kualɛ thiec ɛ täämɛ. Kuɛ la göök diɛɛr rɛy göökni kä göök di a kuany Jawuba. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bä my introduction kä kuenyɛ ci Kuoth ɛ kuany ɛ jɛ. Bä kɔ lat kɛ nhiam, bä kulɛ ben kä thiec mɛm yi thiecɛ. Thok ɛ la Kuoth kuanyä kɛ ruɔ̱n 2000. Kɛ ruɔ̱n 2000. Kä mɛ kuanyä kɛ riet da̱ŋ diɔ̱k rɔɔdiɛn. Riet nhiam. Canɛ jiök ɛn kuany ji̱ kɛ ɣöö dhɔrun ka̱n ɛ la̱t. Duël kɛ diaal kɛ juaac. Go̱o̱r ɣöö dhɔrun ba la̱t. Bɛ wi̱i̱ diaal bɛ kɛ leny agɔɔy. Jɛ riet nhiam. Rɛwdɛ, ji̱n a dhɛ pal muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ɣöö ji̱n bi jiɛɛn bi wä Israel. Bi gua̱th Kuɔth diaal in ci Kuoth ruac thi̱n bi wä nɛn waŋdu bi luny jɔk mal. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ni̱n jɔak go̱o̱r jɛn ɣöö bi wecdun ba wi̱c Kuɔth. Ba wi̱c mi ba ti gɔw bakɛ la rɛydɛ. Diɔ̱k ti kɛn ni kuɛ tëë kuany Kuoth ɛ kɛn. Walɛ ciɛ thiec kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi ci naar liŋ ɛ jɛ mɔ, kä ɛŋu ci naar nhɔk ɛ jɛ mɔ. Di ruac thi̱n ɛ gɔaa. Kɛ nhiam, kɔn te kɔn rɛy duecä. Alo ci kɔn ŋuɔ̱t Kuɔth ci kɔn ɛ guur. Ɛ jɛn nɛn ni ɛmɔ, ci naar liŋ ɛ kumɛ, ci naar liŋ rɛy luaak Kuɔth, ci naar liŋ ciëëni. Kɛ ɣöö nɔ, mi wi̱i̱ ben kɛ ciaŋ Nuäärä, Nuäärä mɛ dan yɛn tekɛ ciaŋ mi gɔaa. Mi nhiam, Nuäärä tekɛ luth mɛ dan. Tekɛ luth, ci raan jiäk ram mi bɛ la̱r yɛn mi jiääk. Kä ci raan jiäk ni ɣöö bɛ duŋ raan jɛn bɛ naŋ. Täämɛ ci Nuäärä ci wä kɛ ciɛŋ ni ma, ci ma ciɛŋkiɛn. Kɛ ɣöö nɔ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn wä kä ciaŋ, kä ciɛŋ di gɔw. Dee kɔn ciɛŋ di gɔw tëë wal, tëë ciɛŋ kɛ Nuäär ni wal dee kɔn guɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn ciɛŋ ni jiäk, dee kɔn päl. Ciɛ mi nhiam, mɛ dan Nuääri, bum moc ɛn bi raan kual. Ɛn ɣöö cu kuël ca ŋi̱i̱cä kɛn wal. Ɣöö cu ciek raadiɛn ɣöö cu ɛ go̱r ca ŋi̱i̱cä kɛn wal. Ɣöö cu duŋ raan mi ci yan mi jɛ bath kiɛ dɛɛlu, ba tɔw, biɛ ben jɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Ba jal, ba cɔl jal Kuɔth. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mɛ dan lum Nuäärä kɛ. Ɛn täämɛ cakɛ lɛ luɔth. Kɛ ɣöö nɔ, ɛ jɛ nɛn ni ɛmɔ, ci cianan cɛ jiääk. Kɛ ɣöö nɔ dee Nuäär dee kɛ loc jɔk. Kɛ ɣöö dee kɛn ciɛŋkiɛn ti gɔw, dee kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä ciaŋ ɛ ɣöö dee ciɛŋ ni gɔw dee ɣä guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö dee na tekɛ kɛ luth kɛ nɛy tin ca kɛ dap. Ciɛ dholi täämɛ in tiani ci kɛn man kɛn ci kɛn kɛ luth. Ɛ lo̱ jɛn ci na wä cieŋ i̱ mak gua̱thkiɛn. Dee lo̱c in ɛmɔ ɣöö nɛnɛ min jiäk ɛ ciaŋ Nuääri ɛ ɣöö cikɛ cieŋ kɛ te wal ci kɛn kɛ päl. Gɔaa ci loc kɛ luɔny mi gɔaa. Kä jɛn go̱o̱r kɔn. Bi Nuääri mi cikɛ cieŋ kɛn päl cikɛ cieŋ. Jɛn gua̱a̱r la thok kä jɛn duec Kuoth nak. Nyɔk, Nuääri in tämɛ lɔ̱ŋ. Bä dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ Nuääri ɛŋu mi thilɛ kɛ kuäär mi gɔaa kiɛ ɛŋu thilɛ kɛ mat mi gɔaa ni kɛ kum kɛ lɛt kɛ la nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Kä ti kɛn la nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak. Kä nɛy ti lat kɛ ŋɔak tämɛ ci kɛn nɛy ti gɔw ci kɛn kɛ nhɔk. Nhɔk kɛn ram mi jiɛn. Kä nhɔk kɛn ɣöö Nuääri dee kɛ cop. Ɛ technology ŋuk kɛ ti kɛ thi̱n. Ti kɛn kä ŋuk la cop ɛ diɛn min go̱o̱r kɛn. Kä cikɛ nɛy tin lueek kɛ kui̱ kä ti jiɛn. Yom ɛ tiɛn ca ji̱ nhɔk kä ci ruac Kuɔth lat kɛ gua̱a̱m bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛn go̱o̱r ɣöö bikɛ ti lat i̱ bi kɛn kɛ nhɔk. Ŋu mi tuɔɔk kä kɛ mɔ kiɛ ŋu la riɛk kä Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ dee kɛ jakä ɣöö nɛnɛ gua̱a̱rdiɛn dee a cop lɔcdiɛn kɛ jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac ci lat dɔ. A thok cieŋ diaal ni ci thiecä kɛ gua̱thkiɛn. Mi nhiam mi cual i̱ gɔ̱r. Gɔ̱r, cä luɔ̱n ɣöö nɛnɛ i̱ bi cieŋkun tëë kɔn tëë pith kɛ ji̱ ram mɔ bikɛ päl. Gɔ̱r ɛ ɣöö jɛn ba duɔ̱r ba gɔ̱r piny kɛ ɣöö ba ben jek. Ri̱c bi ben. Täämɛ min bec kä Nuääri, ɣöö Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk kɛ nhiam. Cikɛ rɔ nhɔk. Cikɛ rɔ nhɔk. Alo, thil nhɔk nɔmɔ. Cɛ kɛ nhɔk ɣöö jɛn thilɛ kɛ unity, thilɛ kɛ mat. Thil mat ɛn ɛmɔ, cɛ kɛ nhɔk ɣöö jɛn bikɛ rɔ lo̱k rɔɔdiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee gɔaa kɛ Nuääri, ciɛ täämɛ ci na ben ɛ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ ci kɔn ben thi̱n. Gambɛlɛ täämɛ te Nuäär kä ŋuan tëë thi̱n. Ɛ kuɛ ka̱n ni kä Nuäär Bentiɛw, ɛ bä kä Nuäär Pangak, ɛ bä ni kä Lɔw, ɛ bä ni kä Gaat Ki̱i̱r ti. Lo̱k kɛn nɛy diaal tɔ̱ tekɛn ɛ Gambɛlɛ. Dee lar ɣöö nɛnɛ muktäb gua̱a̱r ni mal ɛmɛ mi liɛŋ kɛ riet kɛ ni ciaŋ. Dee Nuäär naŋ nhiam. Kɛ ɣöö ti lat kɛ thi̱n ɛ ɣöö dee cieŋ jek jɛn dee kɛ päl dee na wä kä cieŋ ni gɔw. Ciɛ politician ni kiɛ nɛy diaal ci gɔ̱a̱r dee rɔ dhil i̱ nhɔk. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r nyuthɛ ni ji̱ ɣöö jɛn bi ɣöö di jɛn biɛ lät kä. Ciɛ ɣöö jɛn bi ɣöö di biɛ däk. Lun ɣöö mi guɛc go̱o̱r mi no̱o̱ŋ ni cieŋ jiäk ti den wä däk, dee jiök gɔ̱a̱r ni mɔ ciɛ gua̱a̱dɛ. Kui̱c mɔ dee lo̱c ni ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö dee Nuäär tekɛ ciɛŋ ni gɔw. Ala Kuoth täämɛ cɛ Nuäär bä cɛ kɛ puɔth. Kɛ ɣöö täämɛ ci na wä America, ci na wä Canada, ci na wä Australia, ca wi̱i̱ diaal ca kɛ, ci na wä thi̱n. Ŋäci duɔ̱ɔ̱p in naan wä kɛ Nuäär ti gua̱th in diaal tɔ̱. A ɣöö ba pɛl diaal ba wä nööŋ. Ŋäcɛ ba pɛl Liŋli̱th ba kɛ nööŋ, ba pɛl Jalam ba kɛ nööŋ, ba pɛl Wec Muɔ̱n diaal ba kɛ nööŋ. Mi ca kɛ nööŋ pɛl diaal tɔ̱, bikɛ ben wi̱i̱diɛn, bi kɛn wecdiɛn ben la̱t. Ci ɣöö bi kɛn rɔ̱diɛn ben däk kɛ, bi kɛn wecdiɛn bi kɛn ben däk. Ciɛ ciaŋ mɔ palɛ kui̱dɛ ɣöö nɛnɛ dee ciaŋ mɔ mɛ la ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn nhɔkɔ, dee jiɛɛr rɛydiɛn, dee Nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn nhɔk. Ta̱a̱nɛ kä ɣöö ba la lɔcdiɛn gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn nhɔk rɔɔdun. Ciɛ Israel ɛ cä wä thi̱n. Lar jɛn ɣöö ji̱n mi gak Israel kɛl, ci gak Israel diaal. Ɛ täämɛ nɔmɔ thilɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri lun ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk. But banɛ ɣɔn ɣöö banɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa ɣöö yɛn bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ rɔ nhɔk. Ciɛ ŋa̱th yɛ ɣöö kä Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn nɛy ti gɔw kɛ gua̱th ben. Ɛ ruac mi gɔaa. Kä ci loc kɛ gua̱a̱thdɛ. Kä jɛn kual go̱o̱r ni diaal ti liŋ kɔɔr i̱ jɔk. Ɛ nyɔk, ti mi gɛy nath ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri bä ɛ nyɔk kɛ kui̱ luɔk. Ciɛ ma ti in te, ti kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ gɛr kɛ ciaŋ Kuɔth. Kä Nuääri ta̱a̱ ti kɛn thil rɛy luɔk Kuɔth te. Mɛn pastor mɛn ŋun lɛl gɛl nyieny. Kɛ la pastor kɛ elder kɛ ŋa̱n. Pastor nyieny kɛ kärɔ̱diɛn, nyieny deacon kärɔ̱, nyieny kuay kärɔ̱diɛn. Kä lar jɛ luaak Kuɔth ɛmɛ kɛ luaak Kuɔth ɛmɛ kä pal kɛ ni Kuoth ɛ kɛl. Dee kula min ni ciaŋ tekɛ thi̱n dee kɛn kul luäŋ pɛl dee bikɛ ben kä duɔ̱ɔ̱p kɛl mi bikɛ rɔ nhɔk kɛn diaal kɛn ŋa̱c kɛ ji̱ Kuoth kɛl. A thok kɔn kɛ kɔn nɛy ti ca wi̱dan lak. A wi̱dan lak kɛ ciöt Yecu. A lo̱o̱ kɛ kɔn ji̱ bok. A la bok puɔ̱nydɛ kä ni nuɔ̱ɔ̱ni kɔn gɛr. Baibol kä nuɔ̱ɔ̱ni gɛr. Kɛ mi cɛ kɛ gɛr. Cikɛ rɔ̱diɛn dee lo̱k. Kɛ Baibol cɛ lar ɣöö nhɔk ɣän thieekädu ciɛ mi nhɔk rɔɔdu. Cɛ lar ɣöö nhɔk ɣän thieekädu cɛ mi nhɔk rɔɔdu. A thok mi lat Baibol ɛn ɛ nhɔk rɔɔdun kä ji̱n mi ci puɔ̱ny mi bɛc puɔ̱ny kɛl bi cuŋ diaal bikɛ bɛc kɛɛl. Kä lɛl jiɛn bikɛ rɔɔdiɛn näk jɔɔc ɛ ɣöö jɛn bokdiɛn yɛn cikɛ liŋ. Kɛ ɣöö thok Nuɔ̱ɔ̱ri kuɛn ŋa̱n Baibol. Kɛt kɛn diit pal kɛn kä lo̱k kä rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn nɛn yɛ tɛn dua̱ckɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lɔŋ tɛn. Dua̱ckɛ kɛ ko̱ cikɛn bok cikɛn ɛ liŋ. Kä Muslim ni thilɛ Muslim mi gak ɛ Muslim. Kä Juuc thilɛ Juuc mi gak kɛ Juuc. Kä Kuricini gak Kuricin kɛ Kuricin diɛn. Ɛn ɛmɔ puc ta̱a̱ rɛy ruacdɛ lɔŋ ɣöö diɛ ruac thi̱n ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ bok banɛ yɛ dhil liŋ. Kɛ ɣän bok lat jɛ ɣöö jɛn bi raan gɔ̱ thieekädɛ nhɔk cieŋ rɔɔd. Kä nɔmɔ gua̱cɛ kɛ ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wal. Mɛ dan Nuɔ̱ɔ̱r cɔl Jal Jal Kuɔth. Cɛ Jal Kuɔth ba moc kɛ gua̱a̱th tɔɔcä, ba moc kɛ mi camɛ, ba tɔɔc run ba na jiök i̱ bia duɔth kɛ mal. Lɔ bi dhɔr mɔ bi tɛm mal. An te Jal Kuɔth i̱ danɛ kual cɔl Jal Kuɔth jɛn kual jiök ni ŋak i̱ bi na ɣɔk raar. I̱ mi̱th ni na ji̱n. Kä Jal Kuɔth puɔ̱nydɛ mi ca jiök i̱ tɔ̱ɔ̱cni yɔɔk ɛ wäär bɛ jiɛɛn bɛ kul bɛ kɛ naŋ. A lo̱c ca riɛŋ mi ci cäŋ ni jɛn. A lo̱c ci Nuɔ̱ɔ̱ri thil Jal Kuɔth ëë danɛ kula Jal Kuɔth kä kɛ. A lo̱c ci ŋi̱n ɛ gɔw rɛɛ kɔn i̱ kɛn pän. Ɛn go̱o̱r jɛn ɣöö mi wä Nuɔ̱ɔ̱ri loc kä cieŋkiɛn tëë gɔw tëë kɔn. Bi Kuoth Baibol dɛmɛ bi kɛn Baibol liŋ. Ɛn tɛm ɣöö cikɛ jiɛɛn ci kɛn wä kä cieŋni mac ci mac cieŋkiɛn. Kɛ ɣöö nɔnɔ dee loc kä ɣöö nɛnɛ Baibol kä Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ liŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn gɛr. Mi wee Nuɔ̱ɔ̱ri wä gɛr. Bi kä ruac mɛ bi kä ri liŋ. Cɛ tɛm la mi ca lat nɛ, ca lat kɛ Isaiah, ca lat ɛ Daniel, ca lat ɛ Ezekiel, ca lat ɛ buɔ̱ŋni diaal ci ruac, ca lat ɛ göök diaal ci ruac. Okay. Ɛ duer ɛ ɣöö dee Kuoth ruac rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛni ciɛ duer. But mi ciɛ lar i̱ ci Kuoth ruac kɛ bi Nuɔ̱ɔ̱rä gaak ji̱. Mi lɛ riɛkdiɛn. Kɛn jɔw mi ruac kä kɛ ci kɛn go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn Kuoth mi ruac pua̱ny nɛn ɔ kiɛn. Ci ma Kuoth mi ruac puɔ̱nydiɛn. Ba lɔŋ nyɔk, ci loc kɛ gua̱dɛ kɛ cɛ wä lɔc nɛn diaal lɔ tin bi liŋ tɔn. Nyɔk, topic duŋ kɔaŋ bä. Ni ya go̱r ɣöö ti mi di kam nath lo̱k kɛ kui̱ kɔaŋ, kɛ kɔaŋ ca math ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan. Kä math jɛ mɛni ni ti tɔt bä ti derɛ lɛt kɛ. Ti ci rɔ bi luɔ̱ŋ lɛt kɛ kɛ kui̱ ɣöö math kɛ. Ŋu di lar nɛy diaal tin go̱r ɣöö dee kɛ rɔ lɛt kɛ kä di mi gɔaa jek. Mi math raan kɔaŋ kɛ ɣöö dee kulɛ nhiam jek kä mi gɔaa. Ba ci wä lɔcdɛ kɛn ti lat i̱ go̱r nɛy ɣöö di Nuääri diaal ti liŋ ji̱ rɛy jam di kɛ lar topic mi tɔt kɛ lo̱k kɛ kui̱ kɔaŋ. Kɛ kɔaŋ math jɛ nɛy ti ŋuan. Kä thilɛ mi latdɛ kä naath. Kɛ duŋ mi tëë mi latdɛ kä naath, dee duɔt ti lat kä naath ni kä yɛn nɛy tëë wal kɛ la gua̱n kɔ. Dee nɛy ji̱n ti cia lat la tharay ni kɛ kui̱ kɛ mäth yɛ. Kɛ dɔ̱ŋ cɛ mi bia mi gɔaa jɛ. Ŋu di lar naath ɛ kɛ ɣöö ca kɔaŋ dee math duɔ̱ɔ̱r mi tɔt ki duɔ̱ɔ̱p in di math ɛ cieŋ math ɛ di math ɛ. Ɣän ɛ ɣöö di la nɛy diaal in bi kɔn liŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ thiec mɔ ɣöö nɛnɛ, kɔaŋ ɛŋu gɔaa dee math dhol tiani kiɛ gɔaa dee math rɛy nath. A thok kɔaŋ kɛ luɔc bä luɔcɛ. Kɔaŋ math ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Math jalamiɛ, math kawaini jɛ, math liŋli̱thi jɛ, math nuɔ̱ɔ̱ri jɛ, math do̱o̱ diaalɛ. Duundɛ ɣöö math inan math kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkɛ dääk ɛn math mi math kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱di. Mëë dan kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wal. Ci kɛ ni duŋ ti cam mäth ɛ kɔaŋ. Kä nuɔ̱ɔ̱r lɔw. Kä ruac nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wal. Duundɛ ɣöö ci kɛ ni duŋ ti cam mäth ɛ kɔaŋ. Ci cieŋ mi tɔt bä cam mäth ɛ kɔaŋ. Kɔaŋ la math wun mi di̱i̱t. Mi ca gatdɛ ca kuɛn, ca nyaadɛ kuɛn, ca gatdɛ ca gar. Wut mi di̱i̱t mi ci tek run ŋuan. Ɛ jɛ la math. A ta̱a̱ math math kɔn jɛ. Ciɛ math, ciɛ math mi gɔaa. A math mi luni ɣöö yär ni kɔn. Täämɛ math yɛ gat nuŋ tiit, math yɛ nyier, math yɛ guaar, math yɛ man tiani. Kä ruac in dee lath thi̱n ruac mi ci ruac mɔ. Wen ni kɛ ɣöö kän kɔn Baibol i̱. Kɛ ɣöö Baibol lat yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ci na dee math kɔn. Math kɔn bä. Mi math yɛ. Math yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diɛn kɛ guir. Ca math mɛ mi math kɔn. Math yɛ kɛ guir ɛ ni di̱t di̱t. Ciɛ math ni tiani. Ciɛ ɣän kä ruac in dee lat. Kiɛ ci Kuoth ɛ lat. Go̱o̱r yɛ gɔaa ɣöö kä yɛn gaat tiani dee yɛn kɔaŋ dee yɛn kap cuɔ̱ŋ. Cia dee math dee yɛn ɛ cam kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan cɛ kɛ yar. Cɛ ciëŋni ŋuan cɛ kɛ däk. Ca ciëŋni jiäk ti ŋuan ca kɛ lat kɛ kui̱diɛn. Duŋ rɔɔdɛ dee kɔaŋ dee kap cuɔ̱ŋ ɛ gaat tiani. Kɛ ɣöö nɔ mi ca kɔaŋ mi ca kap cuɔ̱ŋ dee gaat wä kä cieŋ ni gɔw di dee kɛn kɛ caap. Rɛw ni bä kɛn ni di di̱t math kɛn. Kɛn ni di di̱t math kɛn kɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ math nyuɔ̱ɔ̱n jɛ tɛ. Ni math yɛ bä bi cieŋ ku däk bi gaat ku lo̱k. Bi wä cieŋ ni caap. Alo kɔaŋ cɛ community dan mi di̱i̱t kiɛ cɛ nɛy ti ŋuan ti ŋuan kɛn kä nɛ kɔn cɛ kɛ näk. Amun rɔɔdɛ mi wä kɔn cieŋ di gɔw dee kɔaŋ dee dhil di kap cuɔ̱ŋ.